Azul imannayen d timannayin n uɣawas n tiram. Aɣawas-ad lli nḥiy la ig yaw lmuqar lli ɣa nsawal f unwal amaziɣ. Tiram lli aɣ-d-fren lejdud-nneɣ. Ɣikelli gis nsawel ula f iwaliwen d luṣiyat lli aɣ-isselmed udlis ittuqeddasen. Iwaliwen lli bennunin laxlaq d ladab ɣ ufgan, ar t-ttajjan a yedder tudert iṣelḥen ɣikelli gis ira Sidi Ṛebbi. A fell-awen ur maṭleɣ, a ken-ajjeɣ d ultmat-nneɣ Tanirt, a nẓer man tiremt ad aɣ-d-tessujad ɣass-ad. Tanemmirt-nnem ultma-tun Ruz d timannayin-inu ɛezzanin. Tiremt n ɣass-ad tga-d ṭajin s walqnin. Ṭajin-ad n walqnin ar gis neḥtajja alqnin, nga-t ɣ lḥamḍ d lxell, yeɛni imik yat tasaɛet, afad ad t-nessired mezyan, nsers-t ɣikk ad ayzu. Ɣilad ra neḥtijji taẓalimt ibbin s ṭṭariqa-yad, tififelt iḥerran, talḥamḍt mṣeyyer, maṭica, zzaytun azeggaɣ, d yan imik n tiskert iḥukkan. Ama بالنسبة للعطرية, ar gis ḥtijjiɣ lḥerqum abeldi, teḥmira, tisent, skenjbir, d lebẓar, d lqezbur. Ɣ umezwaru rad zwareɣ ad sremleɣ alqnin. Rad as-geɣ zzit tabeldit, zzit imik rad sul geɣ i ṭṭajin bac ad as-sserɣ. Sserɣeɣ-as, ireqqa ɣir s imik. Ɣilad rad as-geɣ lɛeṭriya-ns, lḥerqum abeldi, teḥmira, lɛebbar iga dima yat tɣenjawt meẓẓin. بالنسبة لتيسنت rad as-geɣ ɣir imik, acku ssirdeɣ alqnin s tisent. Imik n skenjbir. Imik n labẓar. Tiskert iḥukkan. Talmalqat meẓẓin. Ad as-geɣ imik n lqezbur. Ad sḥerrkeɣ mayad s ufus-inu. Ɣilad rad t-geɣ ɣ ṭṭajin. Rad as-geɣ aẓalim. Aẓalim bbiɣ-t ccraiḥ meẓẓiknin, ggaɣ-as imik n lqezbur. Rad as-geɣ maṭica, ad as-t-qecreɣ. Ad sneqqiɣ agnes-ns mezyan. Rad as-ggeɣ zzaytun. Ad as-ggeɣ tifelfelt iḥerran. Yan rrbeɛ n talḥemḍt usiren. Rad zaydeɣ imik n zzbib ɣ ufella bac ad d-isinu. Ɣilad ra fell-as qqneɣ, ajjiɣ-t a inwa s lxaṭer-nnes. Timannayin inu ɛezzanin, ɣilad rad awen ttmaggareɣ ad nṣayeb imik n claḍa lli rad isnesmun. Timannayin inu ɛezzanin, ad nagg ɣ ṭṭajin ad ssneɣ mani ilken. Hati ar inwa. Ɣilad rad ṣaybeɣ maṭica d uẓalim nni claḍa tabeldit. Ad ḥtijjiɣ yat tmaṭict. Ɣilad lliɣ tt-qecreɣ, rad as-tt-bbiɣ imik d imik. Taẓalimt ula d nettat, rad as-tt-bbiɣ imik d imik. Ṣafi, ɣilad rad xelḍeɣ maṭica-yad d uẓalim. Rad as-geɣ lxel. Snat tiɣenjawin meqqurnin. Ɣilad rad as-geɣ zzit tabeldit. Rad zaydeɣ imik n lebẓar d imik n tisent. Semmaseɣ-tt mezyan. Ar txelḍ. timannayin-inu, claḍa hati tujad, ṭajin ra sis neqqel, ar diɣ inwa, nmadi nmakkar tiklit yaḍnin. Ṭajin hati inwa, rad as qqneɣ. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt-nneɣ ass-a ɣikad a tga, alqnin ɣ ṭṭajin, nsmun dis claḍa n maṭica d uẓalim, yeɛni claḍa tabeldit d uɣrum n uferran, ad awen-tig tadusi. Tanemmirt ultmat-nneɣ Tanirt, ar kem-tcekkar f tiremt-ad iẓiln lli aɣ-d-tessujadt ɣassad. Ar nettmenna ad teg ṣṣaḥt i kullu wanna tt-id-iskren. Ur ta daɣ diwen nemsafaḍ aytma d istma, wala budd ad daɣ diwen necrek yan mennaw iwaliwen lli d-yiwi wedlis ittewqeddasen, iwaliwen-ad lli aɣ-immalen aɣaras n tifawt. Ɣassad ra nsawel f yat ṣṣifa lli f aɣ-inha Sidi Ṛebbi, yamr-aɣ a ggi-nneɣ ur tili. Ṣṣift-ad iga-tt lintiqam, neɣd anrargar s wayyaḍ. Acku adlis ittewqeddasen inna-yaɣ f ṣṣift-ad: Tesfeldem i s-ittyawnna, tiṭ s tiṭ, axs s waxs. Walaynni nekkin ar awen-ttiniɣ, ad ur traram gar s wayyaḍ. Wanna k-imerrqen ɣ tesga tafasit, tesmelt-as-n ɣ tanna yaḍnin. Wanna iran ad did-k ittxaṣam a yasi timelsit-nnek, tfelt-as aselham-nnek ula nettan. Wanna k-ikellfen ad did-s tmunt yan kilumitr, mun did-s sin. Wanna k-iḍalben kra n tɣawsa, tefkt-as-tt. Wanna iran ad as-teḍlem. Tifawin-ad ar aɣ-mmalent ṛṛuḥ n tebrat n Siditneɣ, tabrat-ad lli ittebnan f makarim laxlaq. D yat tkeflt bahra meqquren n ladab d ṣṣber, d liman iṣḥan, acku ur iẓḍar a iṣber i zund kullu limurat-ad, abla amumen iṣḥan. Walli itḥekmen ɣ lafɛal-nnes, itḥekkem ɣ ccehwat-nnes, ur ad ittasi lḥeqq s ufus-nnes, walakin ar t-iffal i Ṛebbi. Acku ay aytma d istma, iɣ a kullu ntnṣirrif s tɣarast-ad kra iga-tt yan, ar d-ittasi lḥeqq s ufus-nnes, hati ra nḍer ɣ ssiba, d usar illi ḥetta yan ɣ lehna. D mayann a ira Iblis, acku lintiqam iga yat ɣ tɣarasin lli s a yesserqa leɛfid d leɛdawa ɣ ger midden, ukan amumen iṣḥan, hati nettan ifhem mayann. Mayann a f a yeffal lḥeqq ad i Sidi Ṛebbi, acku issen is ra ur iḍiɛ, d ur ad t-ixeyyeb Ṛebbi. Diɣen werri s tudert n Siditneɣ ɣ iggi wakal, hati ar nettafa mas idder s tɣarast-ad. Ur jjunt nettan ad d-yusin lḥeqq s ufus-nnes, ula jju yumer latbaɛ-nnes ad skren s mayann, ula ittyura fell-as mas jju itɛadda f yan, ula igan sers afus. Idder tudert n lehna d ufra, iɛellem ladab i midden yuṣṣuten fell-as. Mayann a f aɣ ixṣṣa ḥetta nekknin ad nɛic s tɣarast-ad, nemmaɣ fad ur neskar ma ihercen ɣ midden, ar nettṣamaḥ i willi gin ɣ iskren gar, nebḍu taɣarast i Iblis. Aytma d istma, unckad ad awen-d-nḥeyyel i ɣassad, nerja a gis tawim lfayt ar tiklit yaḍnin. Nujja-ken i lehna.